会变得不错。每次走过都是一次收获，还等什么做对的选择？过去的就让它过去吧，别管那是一个玩笑还是谎话。路在脚下，其实并不复杂，只要记得你是你。放弃执着，天气就会变得不错。每次走过都是一次收获，还等什么做对的选择？过去的就让它过去吧，别管那是一个玩笑还是谎话。路在脚下，其实并不复杂，只要记得你是你呀。追逐胜利，光临身边的没有光，让世界因为你的存在变得闪亮。而其实你我他并没有什么不同，只要你愿为希望画出一道想象。成长的路上必然经历了风雨，相信自己终有属于你的相聚。别因为磨难停止你的脚步，坚持住就会拥有属于你的蓝图。beb makan cogan kok malu-malu orangnya ada pengen ngomong di sekolah aja nah
Ini Gula Apian. pakai gula kok. Ini nggak asam, nggak pahit, nggak pedih. Kalau mau gula gua ada bawa gula. Tetep nasi merah. Pakai gula. Tuh, sehat. Lo nggak pernah minum kopi? Digilingnya di gunung ya. Ini asli nih tuh bawah Itu gilingannya. gelasnya lebih parah, lebih ini lagi. Lebih Gelas camping. etik lah. Mana? Piknik nih. Ini mah banyak drama. Itu kopi apa? Marcel, Pana kopi. bawa biji kopi, gilingnya di gunung. Udah. Gak boleh giling di bawah katanya. Ya, mantap. Ini kurang. Pemandangan. Gue kurang. Ini ada lagi. Kita pemain.